Sabatum infra hebdomadam um decimum per annum. Salvete fratres et sorores sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ecce est Sancti Evangelii secundum Matthaeum. In illo tempore dixit JESUS discipulis suis: Nemo potes duobus domini servire. Aut enim unum odio habebit et alterum diliget aut unum sustinevit et alterum contemnet non potestis deo servire et mamone Ideo dico bobis ne soliciti sitis sanim vestre quid manducetis neque corpori vestro quid in duamini non ne anima plus est quam esca et corpus quam vestimentum respicite volatilia celi quoniam non serunt neque metunt neque congregant in orrea, et pater vester celestis pacit ila. Non ne vos magis pluris estis illis? Quis autem vestrum cogitans potes adicere ad etatem suam cubitum unum? Et de vestimentu qui de soliciti estis? Considerate lilia agri quo crescunt, non laborant neque nent. Dico autem vobis, quoniam nec Salomon in omni gloria sua coopertus est, sicut unum ex istis. Si autem fenum agri, quod odie est, et cras in clivanum mitit tur, Deus sic vestit, quanto magis vos, modice fidei. Nolite ergo soliciti esse dicentes, quid manducabimus, aut quid vivemus, aut quo operiemur ec enim omnia gentes inquirunt sit enim pater vester celestis quia is omnibus indigetis quaerite autem primum regnum dei et justitiam eius, et ec omnia adicientur vobis nolite ergo esse soliciti in crastinum crastinus enim dies solicitus erit sibi ipse Sufici di ei sua. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Nadie puede estar al servicio de dos amos, porque despreciará a uno y querrá al otro, o al contrario se dedicará al primero y no hará caso al segundo. No podéis servir a Dios y al dinero. Por eso os digo, no estéis agobiados por la vida pensando qué vais a comer, ni por el cuerpo pensando con qué vais a vestir. ¿No vale más la vida que el alimento y el cuerpo que el vestido? Mirad a los pájaros, ni siembran, ni ciegan, ni almacenan, y sin embargo vuestro Padre Celestial os alimenta. ¿No valéis vosotros más que ellos? ¿Quién de vosotros, a fuerza de agobiarse, podrá añadir una hora al tiempo de su vida? ¿Por qué os agobiáis por el vestido? Fijaos cómo crecen los lirios del campo, ni trabajan ni hilan. Y yo os digo que ni Salomón, en todo su fasto, estaba vestido como uno de ellos, pues sí a la hierba. Que hoy está en el campo y mañana se quema en el horno, Dios la viste así? ¿No hará mucho más por vosotros, gente de poca fe? No andéis agobiados pensando qué vais a comer o qué vais a beber o con qué os vais a vestir. Los paganos se afanan por esas cosas. Ya sabe vuestro Padre del cielo que tenéis necesidad de todo eso. Sobre todo buscad el reino de Dios y su justicia. Lo demás se os dará por añadidura. Por tanto, no os agobiéis por el mañana, porque el mañana traerá su propio agobio. A cada día le bastan sus disgustos. Palabra del Señor. <laughs> καί τον χέτερον αγαπέσαι, εγενός αν θέξεται, καί του χέτερου καταφρονέσαι. Ο δύναστε θεό δουλεύειν καί μαμονά. Δια τούτο λέγω χυμήν, με μεριμνάτε τε ψυχε χυμών τι φάγετε, ε τι πίντε, με δε το σώμα τη χυμών τι εντύσεστε. Ουχήχε ψυχέ πλέον εστίν τε καϊ το σώμα του ενδυματος Εμπλέψατε εις τα πέτεινα του ουρανού, ότι ου σπεϊρούσιν, ουδέ θερίτσουσιν, ουδέ συνάγουσιν εις αποθέκα. Καϊ χω πατέρ χιμών χο ουράνιο, τρέφε γιαουτά, ούχιου μεϊ μάλλον διαφέρεται αυτόν. Τις δε εξυμών, μεριμνών, δύναται προσθέναι επί τεν χελικίαν αυτού, πέχειν χένα. Καί περί ενδύματος τι μεριμνάτε, καταμάθετε τα κλίνα του αγρού, πώς αυξάνουσιν, ου κοπιώσιν, ου δεν έθουσιν, λέγω δε χυμήν, ότι ουδέ Σολομόν εν πάσετε δόξε αυτού, περιεμπάλε το χως εν τούτον, εϊδε τόν χόρτον του αγρού, σέμερον όντα, καί άουριον, εις κλίβανον βαλόμενον, ο Θεός χούτος αμφιένησιν, ου πολλό μάλλον χυμάς, ολιγόπιστοι. λιγόπιστοι. Με ούν μεριμνέσετε λέγοντες, τι φάγομεν, ετί ποιόμεν, ετί περιβαλόμεθα. Πάντα γαρτάουτα τα έθνε, επί τσετούσιν. Όι δεν γάραχο πατέρ ο ουράνιος, ότι χρέτσετε τούτον απάντων, Τσετέιτε δε πρώτον την βασιλέιαν του Θεού καί την δυκαιοσύνην αυτού, καί τάουτα πάντα προσθεθέσε τα me un merimnesete eisten ten aurion, he gar aurion merimnese i geutes, arceton te gemera he kaki autes, ho logos Dominus Boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus, Amen. Bendicamos Domino. Deo gracias.